Bismillahirrahmanirrahim. Summa zuhdu nuli utawi zuhud alladzi huwa kang utawi ladzi iku makdurun den ko ngangil abdi kedue kawula yang bisa diupayakan oleh seorang hamba iku muqaddimatun dadi pira-pira pendahuluan lizuhdi maring zuhud alladzi huwa kang utawi ladzi iku ghairu makdurin ora den ko ngangil abdi kedue kawula. Zuhud yang bisa diupayakan oleh seorang hamba itu menjadi permulaan untuk menuju, menjadi awalan untuk menuju kepada zuhud yang tidak bisa diupayakan. Artinya kalau kita berupaya melakukan zuhud yang makdur, yang bisa diupayakan itu nanti akan tumbuh zuhud yang ghairu makdur itu sebagai hasilnya. Fa iza atamu konalikane nekani bihi kelawan zuhud makdur sapa al abdu kawula bi allayat luba kelawan yen to orang golek sapa kawula mak ing barang laisa kang ora ana apa maiku ing dalem sandinge kawula menat dunya sanging donya. Wa yufarriqalan yen to bagi-bagi misah-misahake sapa kawula mak ing barang endah kang tetep ing dalem sandinge kawula minha saking donya wayat trukalan yen to ninggal sapa kawula bil qalbi lan ati ira dataha ing ngepingini donya waktiaro halan ngupaya donya li ajillahi krana arae Allah wa azimi sawabihi lan krana arae agunge ganjarane Allah. Ya. Kalau seorang hamba kemudian melakukan zuhud makdur, zuhud yang bisa diupayakan itu dengan cara apa? Dengan tidak mencari apa yang tidak dia miliki, ya, dari dari harta dunia. Harta dunia itu apa? Harta dunia itu apa? Harta dunia ya bangsa yang duniawi yang tidak bisa memberikan manfaat bagi akhirat, itu harta duniawi. Kalau ilmu itu akhirat, ilmu agama, ilmu syariat itu akhirat. Ya, harus dicari kalau belum punya. Tapi yang duniawi ini kalau belum punya ya tidak usah dicari. Caranya untuk mengupayakan zuhud yang makdur itu, kalau tidak usah mencari apa yang tidak kau miliki, ya, dan membagi-bagi, memisahkan apa yang dari dirimu, apa yang sudah menjadi milikmu. Yang sudah jadi milikmu itu loh kamu pisahkan dari dirimu. Artinya apa? Ya dikasihkan orang. Ya. Dan menghilangkan dari hati keinginan untuk mendapatkan harta dunia itu dan keinginan untuk mengupayakan harta dunia itu, dan semua itu dilakukan karena Allah, karena menginginkan keagungan pahala Allah. Lah supaya bisa melakukan itu gimana caranya? Bitadzakuri kelawan ngiling-ngilinge kawula li afatiha maring pira-pira bahayane donya.
dengan cara mengingat bahaya-bahaya dari harta dunia itu. Nah, kalau itu dilakukan aurasathu mongko marisake, tegese memberi hasil apa mengkono-mengkono zuhud makdur hu ing kawula tilka buru data dunia ing mengkono-mengkono hambare dunya, hambar kehambaran dunia, ademe dunya tegese hambar ala qalbi ing atase atine kawula. Kalau itu dilakukan maka itu akan membekaskan dalam hatinya kehambaran dunia. Dunia ini jadi terasa hambar. Kalau kamu membiasakan diri, menahan diri untuk tidak mencari apa yang kamu tidak miliki, untuk memberikan apa yang kamu miliki, dan senantiasa mengingat bahaya dari harta dunia, ya nanti akan tumbuh dalam hatimu perasaan hambar terhadap dunia sehingga tidak menginginkannya lagi. Wa hadza taiki indi mungguwe ingsun Imam Ghazali wa yuhadza iku azhudul haqiqi zuhud kang hakiki. Ya koyo sing tak kandakno wingi bahwa kalau sudah begitu sudah enak dan enggak enak sama saja, sakit dan enggak sakit itu sama saja. Saifullah Yusuf itu mantan wakil gubernur Jawa Timur, itu ponakane Gus Dur. Dia cerita dia pernah menemani Gus Dur dalam kunjungan ke Korea Selatan. Nah, di sana itu terjadi kecelakaan. Gus Dur itu tangannya Gus Dur itu kejepit pintu, nggak tahu gimana menutup pintu gitu. Salah satu jarinya terjepit sehingga pecah. Terjepit sampai kuku jari itu pecah. Woi, darah bercucuran. Gus Dur lalu terus minta, ayo pulang aja ke hotel. Tadinya itu terjadi di luar hotel. Kecelakaan itu terjadi di luar hotel. Terus ngajak balik ke hotel, jalan kaki ke hotel. Ini darah terus menetes. Saifullah Yusuf itu Pak Lek ini pripun niku gimana itu Pak Lek itu dicari dokter dulu, enggak usah ayo ke hotel aja. Sampai di hotel, manajer hotelnya itu waktu masuk ke hotel, manajernya hotel melihat itu tangannya Gus Dur seperti itu ya. Manajernya menaruhkan, ayo kami antar ke rumah sakit. Gus Dur ora kersa. Enggak, kalau mau ya dokternya suruh ke sini, Gus Dur. Lalu buka kamar kalau saya iki nganu ya. Kukune iki jabutan. Dia suruh Saiful untuk mencabut kukunya. Saiful belum apa enggak sakit. Enggak. Ngambil alat P3K itu. Saiful suruh menjabut. Apa enggak sakit Pak Lek? Katanya Gus Dur. Sakit dan tidak sakit itu hanya soal mengelola perasaan dari Gus Dur. Nah, kalau kita bisa mengelola perasaan enggak sakit. Dijabut tenan, enggak apa-apa. Terus diblebet ngono ae. Ora piye-piye. Karena itu kalau sudah hendak menginginkan yang enak, ya lalu tidak keberatan dengan yang tidak enak. Kalau sudah tidak menginginkan kenyamanan, ya tidak keberatan dengan rasa sakit.
Aku tahu dijak Gus Dur ning gone Sumatera. Diajak keliling. Jadi perjalanan itu dari Medan ke Padang jalan darat, tapi harus mampir-mampir di sejumlah tempat. Diberangkat, jadi di Medan itu ada acara mulai jam 8 malam sampai jam 11 malam. Ya. Habis itu langsung berangkat jalan darat ke Padang. Medan ke Padang 11 malam. Misalnya kayak hari malam ini malam apa ini? Ini malam apa? Malam Selasa ya. Malam Selasa. Berangkat jam setengah 11. Sampai di satu tempat, salah satu tempat mampirnya itu subuh. Mampir subuhan di situ. Terus berangkat lagi. Setelah terang, lalu ada acara di satu tempat. Mampir itu di 6 tempat. Mampir di 6 tempat. Terakhir sampai di Padang itu jam setengah 2 malam, malam berikutnya. Berapa jam? Jam 11 sampai setengah 2 malam. Jadi 24 jam ditambah 3,5. 27,5 jam di jalan. Terus sampai di Padang itu jam setengah 2 itu sudah ditunggu pengajian. Jadi Gus Dur itu langsung pengajian sampai jam setengah 4. Habis itu masuk hotel. Masuk hotel terus jam 9 ada acara di Padang itu sampai jam 12. Jam 12 langsung lari ke bandara, terbang kembali ke Jakarta. Wah, aku tekan Jakarta langsung loro. Langsung geletak, sakit, gak bisa bangun seminggu. Badan rasanya gak karu-karuan. Lah Gus Dur itu mendarat di Jakarta itu tidak keluar dari bandara, cuma pindah terminal langsung naik pesawat berikutnya menuju Barcelona, Spanyol. Lah aku mikir aku sing nom waras wiris awakku bosah bahasa gak karu-karuan. Bagaimana dengan Gus Dur? Gus Dur itu ya sepuh dan sakit-sakitan. Gus Dur itu sudah stroke 5 kali. Ono wong stroke ping 5 kok iso jenggelak-jenggelak iku ora. Gus Dur stroke 5 kali. Apakah Gus Dur tidak merasakan sakit? Enggak mungkin. Pasti sakit. Awakku lara kabeh kok. Sakit semua. Dipijeti sekali itu enggak sembuh. Gus Dur pasti merasakan sakit. Ya. Tapi kok masih bisa begitu ya? Karena buat beliau sakit sama enggak sakit itu sama saja sudah. Sakit dan enggak sakit itu sama saja. Nah, Gus Dur bisa menahankan sakit sampai pingsan itu bisa. Suatu ketika Gus Dur kolaps, gerah sampai kondisinya buruk sekali. Kemudian diajak ke rumah sakit, enggak mau. Pokoknya enggak mau ke rumah sakit. Dibujuk-bujuk enggak mau. Sampai pingsan. Dan setelah pingsan, ya karena pingsan enggak bisa ngelawan, ya sudah diusung gitu aja ke rumah sakit. Pingsan. Pingsan diusung ke rumah sakit. Bawa ke rumah sakit, dirawat beberapa hari, akhirnya pulih, sembuh. Dokternya bilang ini Bapak sudah pulih, sudah sembuh, Bapak sudah boleh pulang kembali ke rumah. Jadi dokter, Gus Dur, enggak, saya di sini aja. Jadi Gus Dur. Lah, sepupunya namanya Nyai Solikah itu, ibunya Saifullah Yusuf itu, sepupunya Gus Dur itu, terus nengok ke rumah sakit. Sampai niki ya apa sih Dik, wingi lara-lara ati kaya ngono dijak ning rumah sakit gak gelem. Saiki ning rumah sakit wis mari dijak mulih gak gelem. Karepe ya apa sampean? Jare Gus Dur. Ya wingi iku aku lara nanging api-api waras, saiki waras api-api lara. Kemarin tuh aku sakit tapi pura-pura waras, sekarang aku waras.
sehat pura-pura sakit. Iso gitu. Nglakoni ngono kok iso. Soalnya enggak ada bedanya lagi sakit sama enggak sakit tidak beda. Karena zuhud. Latihannya lama. Menurut Lek Musu Gus Dur seumur hidup enggak pernah punya dompet. Enggak pernah punya dompet Gus Dur. Ya Allah. Tahu kepengin dahar bakso tuku bakso utang anake. Aku utang duwe nggo tuku bakso Gus Dur. Itu. Ini zuhud hakiki itu seperti itu. Summa alam nuli ngerti sira anna ashabal umuri, ing setuhude paling angele pira-pira perkara asalah sati kang telu mau apa iku? Ya iku apa jenenge tarkut tolab, tafriqul majmu'. Sijine apa jenenge tarkul iradah. Ya. Innama huwa ing pestine ashabul umur iku tarkul iradati ninggal kepengin bil qalbi ing dalam hati. Itu yang paling sulit itu meninggalkan keinginan dalam hati itu yang paling sulit. Izkam min tarikin krana pirang-pirang min tarikin utawi wong kang ninggalake laha maring iradah bidori kelawan lahire tarik iku muhibbun demen muridun tur ngepingini laha maring donya ya donya tarikun laha man tariku min tarikin laha laha ini hane ning gone iradah muridun laha hane ning gone donya. Bibatine kelan batine tarik. Banyak orang yang meninggalkan lahirnya itu meninggalkan dunia, meninggalkan keinginan dunia, tapi sebetulnya di dalam hatinya masih menginginkan dunia itu. Ya. Bahwa mongko utawi tarik fi mukafahatin yang dalam kangelan, ya, wa muqasatin lan ya kangelan jadidaten kang banget. Sehingga berat sekali bagi dirinya, kepengen tapi dia nggak mau nyari, itu berat. Wis iku padha ae karo kepengen tapi konone moh, ngono iku padha ae. Min nafsi saking awak dhewene tarik. Banyak orang yang meninggalkan dunia tapi hatinya masih kepingin. Sehingga menjadi berat sekali buat dia. Wa sya'nu ta tingkah kuliyus kabeh tingkah fi hadhi iku fi hadhi ing dalam ikilah keterangan. Jadi yang paling sulit memang menghilangkan keinginan dalam hati, itu yang paling sulit. Alam tasma ana ta ora krungu sira ila qouli subhanahu azza min qail maring dawuhe Gusti Allah subhanahu maha suci Allah azza maha mulya sapa zat kang ngendika min qailin saking zat kang ngendika ya. Piye dawuhe Gusti Allah tilkad darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Tilkad darul akhiratu tawi mengkono-mengkono kampung akhirat. Iku naj'aluha ndadekake supaya ingsun ha ing darul akhirah lil ladzina kedue wong-wong la yuriduna kang ora ngarepake sapa alladzina 'uluwan ing keluhuran, kedudukan tinggi fil ardi ing dalam bumi wala fasadan lan ora nek kerusakan. Kampung akhirat itu dalam firman Allah, aku jadikan untuk mereka yang tidak menginginkan tidak menginginkan kedudukan tinggi di dunia dan tidak menginginkan kerusakan. Menginginkan, poinnya itu layuri duna, menginginkan.
Allah kok ngaitake sapa Allah al hukma ing hukum binafjil iradati kelawan nafeake iradah. Yang ditekankan ya, hukum bahwa Allah itu mengaitkan kampung akhirat itu dikaitkan dengan keinginan, dengan tiadanya keinginan, dikaitkan dengan tiadanya keinginan. Kampung akhirat dijadikan ditetapkan oleh Allah penetapan hak atas kampung akhirat itu oleh Allah dikaitkan dengan tiadanya keinginan. Tidak punya keinginan. Dunat tolabi ora nek golek. Wal fi'lil muradi lan nglakoni kang den karepake. Dikaitkan dengan tiadanya keinginan, bukan mencarinya dan bukan juga melakukan apa yang diinginkan. Bukan soal melakukan apa yang diinginkan, tapi keinginannya itu sendiri. Itu poinnya pada ketiadaan keinginan itu sendiri. Keinginan poinnya. Ya. Jadi walaupun dia sudah tidak mencari, tapi kalau hatinya masih ada keinginan, ya berarti masih menginginkan. Nah, padahal yang ditekankan di sini, yang menjadi persoalan di sini adalah adanya keinginan itu, supaya meniadakan keinginan itu yang dikehendaki. Wa qaulihi subhanahu lan maring dawe Gusti Allah subhanahu wa suci Allah, mangkana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Man sapane wong kana kang ana sapa man yuridu ngarepake sapa man harsal akhirati ing tanduran akhirat utawa ya tanduran akhirat, nazid mongko nambahi sapa ingsun lahu kedue man fi kharsi ing dalam tandurane man. Wa man sapane wong kana kang ana sapa man yuridu ngarepake sapa man harta dunya ing tanduran donya nukti mongko maringake sapa ingsun ing man minha saking donya wa malahu lan ora ana iku tetep kedue man fil akhirati ing dalam akhirat apa min nasibin bagian. Barang siapa menginginkan tanaman dan panenan akhirat, maka aku Allah akan memberi tambahan baginya di dalam tanamannya. Barang siapa menginginkan tanaman dunia, aku Allah akan memberikannya dunia, tapi tidak ada baginya bagian di akhirat. Tidak ada jatah buat dia di akhirat. Wa qouli ta'ala dawe Allah Ta'ala, man kana yuridul ajlata ajjalna lahu fiha ma nasya'. Sapane wong kana kang ana sapa man iku yuridu ngarepake sapa man al ajlata ing kang age-age yang segera, ajjalnahu mongko menyegerakan sapa ingsun Allah lahu kedue man fiha ing dalam ajilah ma ing barang nasya'u kang ngersakake sapa Allah. Dengan kata lain, barang siapa menginginkan dunia, ya Allah akan berikan dunia apa yang dikehendaki oleh Allah. Wa qoulihi wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Al-ayah. Iki lengkapnya ayat bunyinya, man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minu fa ulaika sa'yuhum mashkura. Ngono lengkape. Waman arada lawan sapane wong arada kang ngarepake sapa man al akhirat ing akhirat wa sa'alan lan melaku sapa man, tegese bertindak menempuh jalan
laha maring akhirat lan nglakokake ngono ya. Wa sa'alan nglakokake sapa man laha maring akhirat sa'yaha ing upayane man ya. Terusane wa huwa mukminun wa huwa hale utahe man iku mukminun mukmin wong sing iman ya. Faulaika mongko utawi mengkono-mengkono man niku sayuhum utawi upayane man niku maskuron den matur nuwuni tegese diparingi pahala. Lagi-lagi di sini aroda, man aroda. Lagi-lagi soal irodah. Amataro ana ta ora ningali sira al isyarah ta ing isyarah kullaha yus kabehane isyarah ilal irodati iku maring irodah. Semuanya itu menunjuk irodah. Semua ayat-ayat tadi. Fa amaroha mongko perintah. Fa amruha ya. Fa amruha mongko utahe urusane irodah, huwa ya amruha iku al muhimmu kang penting, al muhimmu kang penting. Idan ing dalam nalika iku. Maka sebetulnya masalah iroda itu yang penting. Lakin al abdu tapi nek utahe kawula iza wazoba nalikane ngistiqomahake wazoba itu ngadekake. Idza wazoba nalikane ngadekake sapa kawula melakukan dengan ajeg, melakukan terus-menerus secara ajeg wazoba. Wastaqoma lan ngistiqomahake sapa abet alal awwalaini ing atase loro kang awal. Apa loro kang awal itu? Ani at-tafriqa wa tarka. Yaiku at-tafriq bagi-bagi wa tarka lan ninggal golek. Fa ma'mulun mongko tae kawula iku den arep-arep min fadlillah subhanahu saking kautamaane kemurahatiane Allah subhanahu wa taala ayyufiqahu ing yento paring pitulungan sapa Allahu ing kawula lidafi hadil iradati maring nolak ikilah iradah wal ikhtiyari lan ikhtiyar an qalbi sanging atine kawula. Kalau seseorang mau melakukan dua hal yang disebut lebih awal, yaitu meninggalkan mencari apa yang tidak dimiliki dan membagi-bagi apa yang dimiliki, maka bisa diharapkan Allah akan menolong, memberikan pertolongan untuk menghilangkan keinginan dari dalam hatinya. Fa innahu maqasdune Gusti Allah iku al-mutafaddilu zat kang maha utama, al-karimu kang maha lomo, azza maha mulya sapa Allah wa jallan maha agung sapa Allah. Allah itu maha murah hati. Summal ladzi yab'asu nuli utahe perkara yab'asu kang bangkitake apa ladzi alal tarki ing atase ninggal tafriqi lan bagi-bagi. Ya. Godho donya wa yuhawwinu lan ngentengake ya. Apa ladzi alika ing atase sira zalika ing mengkono-mengkono tarkul iradah daful iradah atau ya iku zikru afatid dunya ngeleng-eleng pira-pira bahayane donya wa uyubiha lan pira-pira cacate donya celane donya yang bisa membangkitkan kemauan untuk meninggalkan mencari apa yang tidak dimiliki, membagi-bagi apa yang dimiliki dan menghilangkan keinginan terhadap dunia dari hati. Itu adalah mengingat-ingat bahaya dari dunia.
Kowe kepengin makan sate kambing, ngono eling wah kolesterol, ora sida. Kepengin makan duren, wah asam urat, ora sida. Ora sida kepengin kowe. Nek eling asam urat. Nek ora ya gayem ae kowe. Dieling-eling bahaya iki eling asam urat. Kepengin ngombe sing legi-legi, wah gula iki diabetes, ora sida. Ngeling bahayane donya. Kepengin rabi, wah diomeli bojo repot. Lah sida. Waqat aksara teman-teman wis ngake-ake sapa annasu menungso alqaula ing pengucap fi zalika ing dalem kono-kono mazkur, dan banyak orang sudah membuat petatah petitih, mengucapkan petatah petitih, membuat ungkapan kata-kata mutiara terkait dengan hal itu. Ya. Fabindum setengah saing qaul iku qaulu ba'dihim, pengucape sebagian menungso piye pengucape? Taraktu dunya liqillati ghanaiha. Oh iki memang indah anu niki. Taraktu dunya liqillati ghanaiha wa kathrati ainaiha wa sur'ati fanaiha. Oh, kita bersajak kan iki. Kata-kata yang indah. Nika sapa isun adunya ing dunya liqillati ghanaiha krana sithike keuntungane donya, wa kasrati ainaiha lan akeh kangelane donya, wa sur'ati fanaiha lan cepete rusake donya, wa khissati syurakaiha lan inane pira-pira balane donya, pira-pira sekutune donya. Ya, dunia, aku meninggalkan dunia karena dunia itu sedikit keuntungan manfaatnya, sementara banyak susah payahnya, sementara juga cepat hilangnya. Sedangkan orang-orang yang bersekutu dalam kepemilikan itu orang-orang yang hina-hina. Hina mergo apa? Mergo mesti saling iri satu sama lain, saling mengincar satu sama lain. Qala ngendika sapa Syaikhi Al-Imam sing dimaksud ngene iku Al-Imam Asy-Syaikh Al-Imam Abu Bakar Al-Warraq. Abu Bakar Al-Warraq iki gurune Imam Ghazali kan, Abu Bakar Al-Warraq. Al-Warraq, Al-Warraq asmane Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah. Piye ngendikane? Lakin yaji'u teka apa ikilah qaul, ya min hadza saking ikilah qaul, yaji'u teka min hadza saking ikilah qaul. Ya. Apa raihatur raghbati ambune seneng, alfaihatu kang menyengat, yang kang menusuk hidung, al-faihah. Ungkapan ini, dalam ungkapan ini, ungkapan tadi, taraktud dunya liqillati ghunaiha wa kasrati inaiha wa apa? Sur'ati fanaiha wa khissati syurakaiha. Di dalam ungkapan itu ada bau senang kepada dunia, bau yang menyengat dari kesenangan terhadap dunia. Kenapa? Li'anna man syaka, karena sedune wong syaka kang mengeluh sapa man firaqa ahadin ing misai wong suwiji iku ahabba demen sapa man. Kalau ada orang mengeluh karena terpisah dari sesuatu, itu pasti karena dia mencintai sesuatu yang terpisah darinya itu. Ya, kaya aku ngene iki suwe pirang-pirang tahun suwi ora kepethuk Krisdayanti ora piye-piye.
Aku tahu kepethuk Krisdayanti ku menawa bangsa 15 tahun kepungkur. Ya ana ya ini ora tau kepethuk nang ora piye-piye. Ya, tapi aku lu kok ngantek 3 dina ngono ae ora kepethuk bojoku ya lara kabeh awak. Ya, itu bedanya. Nanti orang yang mengeluh karena terpisah dari sesuatu itu berarti dia mencintai itu, mencintai sesuatu yang terpisah darinya itu. Ya. Itu yang saya bilang kalau orang menginginkan masih punya keinginan akan yang enak-enak, dia pasti mengeluh karena merasakan tidak enak. Karena dia masih kepengin yang enak. Kalau dia sudah tidak kepengin yang enak, kena nggak enak juga nggak apa-apa. Dia nggak kepengin enak kok. Ora enak ya ora piye-piye, ora enak padha wae. Gitu. Nah, ya ahabba wisalahu ngono ya. Man saka firaqa ahadin ahabba wisalahu. Barang siapa mengeluh karena terpisah dari sesuatu, maka dia senang. Mongko ahabba mongko demen sapa man wisalahu ing ketemune ahad. Dia senang untuk bertemu. Nek ora ya ora. Waman lan sapane wong tarokakan ninggal sapa man saya aning suwi-wiji limakane surakai krana alasan para sekutu fihi ing dalem syekh iku ahabba demen sapa man lawin faroda lamun ngijeni sapa man bi kelawan syekh. Kalau orang mengeluh tentang sesuatu yang dimiliki bersama-sama, maka dia akan lebih senang kalau sesuatu itu dia miliki sendiri, yang lain nggak punya. Ya, kayak kowe ngono kebelet ngising ngantri kakus pirang-pirang ngenteni pirang-pirang jam mesti ngresula kowe kakus angel ngene. Tapi kowe nek duwe kakus pribadi ngono ning gotakanmu kok nggo dhewe kakuse ngono mesti seneng kowe. Kalau orang mengeluh tentang sesuatu yang dimiliki bersama karena dimiliki bersama, maka dia akan senang kalau sesuatu itu dia miliki sendirian tanpa ada yang mengganggu, tanpa ada yang join. Gitu. Di bawah. Ya. Falqaul balighu mongko utawi dawuh kang tandes. Balih kang mentok. Fihi ing dalem masalah iki, ing dalem urusan iki, ing dalem zalik iku ma barang qalahu kang ngendikake hu ing mas apa syekhuna guru ingsun rahimahullah taala. Sing iki guru sing iki iku Syekh Abu Bakar At-Tusi. Nek mau Abu Bakar Al-Warraq, Syekh sing saiki dimaksud itu Abu Bakar At-Tusi. Ya, iki keterangan iki ana ning gone kitab Sirajut Thalibin karangane Kiai Muhammad Ihsan bin Dahlan Jampes Kediri. Syara'i bin Hajjul Abidin rahimahullah ta'ala anna dunya sedune dunya iku aduwullahi mungsuhe Gusti Allah azza wa jalla wa anta hale utawi sira iku muhibbuhu pecinta dunia pencinta dunia wa man lan sapane wong ahabba kang demen sapa man ahadan ing wong suwiji abghado mongko gaweake ndadekake muring ndadekake bendu sapa man aduwahu ing mungsuhe man. Ya. Allah itu
memusuhi dunia. Kalau kamu mencintai dunia, kamu membuat Allah murka karena kamu mencintai musuhnya Allah. Ono unen-unen bahasa Inggris. Enemy of my enemy is my friend. Musuh dari musuhku adalah temanku. Ini musuhku berarti bolong. Ya. Qala ngendika sapa syekhuna wali annahalan krana setuhune dunya fi asliha ing dalam asline dunya iku wasihatun jifatun kotoran batang kotoran bangkai. Ala taro ana ta ora ningali sira ana akhiraha ing sedune akhire donya iku ilal qadari maring kotoran wal fasadilan kerusakan wal watalasi lan yo kerusakan wal idmihlali ya wal idmihlali lan kehancuran, lebur, wanafadi lan entek. Akhir dari segala hal duniawi ini adalah kotoran, kerusakan, kehancuran dan habis. Apa saya dunia apa? Panganan, enake kaya apa? Barbarane padha wae, Akhirnya ujung dari segala macam makanan yang enak-enak itu apa? Padha ae kabeh. Kowe mangan sambel terong karo mangan sate, engko barbarane kan dadi rupane padha ae. Ujungnya sama saja. Kotoran. Ya. Tur yo padha ae teleke santri karo teleke kiai padha ae. Kiai Yusuf Hasim tahu guyon biyen zaman semono iku ana kepala BPPT, Badan Penelitian dan Teknologi apa ngene? BPPT, Badan Penelitian dan Penerapan Teknologi. Kuwi kepalane jenenge Fuad Hasan. Fuad Hasan mara ning gone Pondok Tebuireng ketemu karo Kiai Yusuf Hasim dan takjub, wah ini berapa santri nih? Wah ya sekitar 10.000. Wah ribuan santri, masya Allah ini. Dari Fuad Hasan ini kalau dibuat sistem sanitasi sedemikian rupa, ini bisa bermanfaat ini dari kotorannya santri saja ini. Itu nanti biogasnya bisa dipakai untuk penerangan, bisa dipakai untuk masak. Bahkan ampasnya itu bisa dijual untuk pupuk, jare Fuad Hasan. Jare Kiai Yusuf Hasim, wah itu yang sulit itu tukang sortirnya itu nanti jare. Lah gimana? Lah itu nanti kan kotorannya kiai sama kotorannya santri kan nyampur. Caranya misah gimana? Padahal itu kan martabatnya beda itu. Tukang sortir jalan itu. Kudune regane beda nek teleke santri. 5.000 ya teleke kiai paling ora ya 50.000 lah. Waduh, jadi ini kotoran dan rusak. Apa yang tidak rusak? Kerusakan dan hancur, kehancuran, hancur pada akhirnya. Dan habis untuk dunia itu.
Lakin naha balik tetapi sedune donya iku jifatun batang dumihat kang den lumuri apa jifa bitibin kelawan minyak wangi. Watu yat lan den buntel apa batang bizinatin kelawan perhiasan. Ini bangkai yang dilumuri minyak wangi dan bungkus dengan perhiasan-perhiasan. Mana ada salah satu tradisi mengubur mayit itu didandani, ya, dikenakan pakaian yang indah-indah dikasih. Ya. Ini lanang digoni jas, mati sama dikubur digoni jas. Kayak minyak wangi dan sebagainya supaya kelihatan. Bahkan di negara-negara barat itu ada profesi namanya undertaker. Undertaker itu orang yang ngurus mayat. Nek cara kene kan mudin ngono ae. Nek cara kono undertaker tukang ngurus mayat itu ora mung ngedusi tok tapi di make up. Dadi nek ana sing brocel iku ya terus ditambal sik. Sehingga ketika dikubur itu kelihatan ganteng atau cantik itu mayat itu dipakai dikasih pakaian yang indah. Itu ada tradisi macam itu. Ya padahal ya mayit. Ditandur pangan set padha wae. Itu. Jadi bangkai yang dilumuri minyak wangi dan dibungkus dengan perhiasan-perhiasan. Fagtarra mongko tertipu bidzahiriha kelawan lahire jifah batang sapa al-ghafiluna wong-wong kang lalai. Wong kang ora ngerti, wong sing ya, yang tidak tahu. Ghafil itu ya lalai atau tidak tahu. Wa zahadalan zuhud nginggati fiha ora seneng fiha ing dalem jifah sapa al-aqiluna wong-wong kang mikir, wong-wong kang cerdas. Ya. Karena ngerti hakikatnya. Walaupun dihiasi macam apapun, dilumuri minyak wangi, itu hakikatnya adalah bangkai. Kalau orang-orang yang tidak teliti, ya dia akan tertipu. Tapi orang-orang yang cerdas ya, tidak akan tertipu dan tidak akan menginginkannya. Fa in qila mongko lamun den takokake, fama mongko utahe apa? Fama mongko iku apa? Fama mongko iku apa? Hukmu zuhdi. Hukmu zuhdi utawi hukume zuhud di dunia dalam dunia. Ahwana utawi zuhud iku fardun fardu am naflun utawa sunat. Zuhud itu hukum zuhud itu apa? Wajib atau sunat? Fa'lam moko ngerti sira anna zuhda ing setune zuhud iku yaqo utumiba indana ing dalem sanding kita fil halali ing dalem halal wal harami lan haram. Zuhud itu ada zuhud kepada hal-hal yang halal dan zuhud kepada hal-hal yang haram. Fahuwa mongko ta zuhud fil haram ing dalam haram iku fardun fardu. Zuhud kepada hal yang haram itu wajib. Wa fil halal lan ing dalam halal naflun iku sunat. Zuhud terhadap hal yang halal itu sunnah. Summa manzilatu hadzal harami nuli utawi kedudukane ikilah haram lil mustaqimit taati bagi orang-orang ya kedue wong-wong kang istiqomahake taat iku bimanzilatil maitati kelawan kedudukane batang barang mati apa jenenge batang iku ya sing asale urip terus mati. Al mustakdzarati kang den anggap kotor layak dumu kang ora tumandang alaiha ing atase batang illa kang ora tumandang sapa mustaqimit taat alaiha ing atase batang illa inda darurati kejaba ing dalem nalikane darurat bibik dari dafid dorori
kelawan kadar nolak kemelaratan. Bagi orang yang taat, barang haram itu seperti bangkai. Kedudukannya seperti bangkai yang dianggap kotor, yang tidak akan seorang yang taat itu mau menggunakannya kecuali dalam keadaan darurat dan digunakan hanya sekedar untuk menolak bahaya, untuk menolak kedaruratan itu, Ya, ini seperti misalnya orang nggak ada makanan, terpaksa makan apa yang ada untuk bertahan hidup. Pernah ada cerita satu pesawat jatuh di pegunungan salju. Ini nyata. Berapa puluh tahun yang lalu ada pesawat jatuh di pegunungan salju. Nah, sebagian penumpangnya tewas, sebagian yang lain masih hidup. Nah, itu selama berhari-hari mereka tidak ditemukan dan tidak tahu harus kemana, sehingga terpaksa untuk bertahan hidup. Penumpang yang masih hidup itu terpaksa memakan mayat penumpang yang sudah mati untuk bertahan hidup. Ya, tapi gitu itu ya sekedar untuk bertahan hidup, untuk menghadapi keadaan darurat itu. Wa amma zuhdu, anapun zuhud fil halal yang dalam perkara kang halal, fa inna ma yakunu mongko aing pestine ana apa zuhud fil halal iku fi manzilatil abdali ing dalem panggonane para wali abdal. Wali-wali abdal. Wali-wali abdal itu wali itu ada tingkatannya gitu. Ada wali kutub, ada wali imam, ada wali abdal. Nah, wali abdal ini salah satu kedudukan wali. Wakila ya. Wali abdal ini kedudukan yang ada yang mengatakan bahwa di dunia ini ada 7 orang wali abdal yang masing-masing wali bertanggung jawab atas wilayah tertentu di dunia ini, sehingga dunia dibagi dalam 7 wilayah masing-masing ada wali abdalnya. Ada yang mengatakan begitu. Ini wali abdal. Orang yang sudah mencapai kedudukan yang menjadi wali abdal itu sudah mencapai kedudukan zuhud hakiki. Dan buat seorang wali abdal, zuhud kepada yang halal itu adalah zuhudnya wali abdal, zuhud hakiki terhadap hal yang halal itu adalah zuhudnya wali abdal. Nek trimo diapurane lelekan kaya kowe ngene iki ya ora pangkate zuhud marang sing halal iku. Durung pangkate. Ya. Aku curiga Gus Dur menawa salah seorang wali abdal, mergo ketok oleh wis zuhud hakiki karena sudah. Aku nyekseni dhewe zuhude Gus Dur. Nyekseni dhewe zuhud hakikine Gus Dur aku nyekseni dhewe. Orang mau mengatakan apapun juga ya, aku tetap keyakinanku Gus Dur itu wali. Kesaksianku atas hanya Gus Dur, atas zuhud hakikinya itu adalah alasan yang kesekian. Ada alasan yang paling awal yang mutlak buat saya untuk meyakini bahwa Gus Dur itu wali. Mutlak alasan. Buat saya tidak mungkin enggak. Gus Dur itu setelah lengser karena sakit dirawat di rumah sakit John Hopkins Amerika di Boston. Nah, ketika pulang saya lalu
menemui Gus Dur di rumahnya di Ciganjur pagi-pagi. Waktu itu kelihatannya aku orang pertama yang menemui beliau setelah pulang dari Amerika itu. Dan ngobrol cuma berdua dengan Gus Dur. Nah terus Gus Dur bilang, "Go teng kamar go kulon jenengan wangi salin. Mari kita masuk kamar, tolong bantu saya ganti pakaian." Ya, aku melu kamar membantu Gus Dur untuk ganti pakaian, ganti baju, ganti celana. Nah di tengah-tengah itu aku nyeletuk, saya tidak tahu kenapa tiba-tiba aja kepikiran. Aku matur kalau Gus Dur, wah Pak Dur jenengan badhe niki saged dados wali nomor sedoso Pak Dur. Waktu itu tahun 2001. 2000 atau 2001. Jenengan menawa dados wali nomor sedoso niki Pak Dur. Lah kok ngoten? Ah niki mungkin tiang-tiang yang ziarah Wali Songo terus kepengin mampir sowan jenengan. Aku jenengan terus dadi wali nomor sedoso aku. Gus Dur guyu, nggih menawi dari Gus Dur menika. Jenengan ini nanti akan jadi wali nomor 10 Pak Dur. Kok gitu? Ya orang-orang ziarah Wali Songo nanti kan kepengin mampir sowan jenengan. Ya mungkin saja dari Gus Dur. Loh 10 tahun kemudian Gus Dur wafat kok terus jadi wali nomor 10 tenan Gus Dur. Waktu itu durung ana sing wong rebuk Gus Dur wali nomor 10 itu dadi wali nomor 10 tenan. Kabeh wong sing ziarah Wali Songo kok mesti mampir ning Tebu Ireng dadi wali nomor 10 tenan. Lah pertanyaane ngono iku sing wali Gus Dur apa aku? Mulane mutlak yakinan kok mergo nek Gus Dur ora wali mesti sing wali aku. Mulane mutlak aku yakin Gus Dur iku wali. Lho jarene mos padahal wong-wong iku nek bar sowan Gus Dur mampir rene sowan aku, berarti aku nomor 11 jadi lemot. Naam. Ya Allah. Itu hak zuhud kepada hal-hal yang halal itu zuhudnya wali abdal. Pangkatnya wali abdal, zuhud kepada hal-hal yang halal. Yakunu ana apa halal indahum. Yakunu ana indahum mungguhe wali abdal apa al halu halal iku biman zilatil maitati kelawan kedudukane batang layatana walunahu kang ora apa ya ora ngranggeh tidak meraih sapa wali abdal minha saking donya illa qadron kejaba takeran labuda kang ora kena ora minu saking takeran. Buat wali abdal yang namanya halal-halal itu ya bangke buat wali abdal. Buat wali abdal bangke. Dan wali abdal itu tidak akan mengambil dari dunia ini kecuali apa yang memang sungguh-sungguh secara doruri mereka butuhkan, yang mutlak mereka butuhkan. Kalau mereka enggak membutuhkan, ya tidak mau ngambil, wong bangke. Ya. Nah, wal haramu ta haram indahum ing dalem sandinge wali abdal iku bimanzilatin nari, kelawan kedudukannya geni. Kalau yang haram bagi wali abdal itu seperti api, layak turu kang ora kumrentek bibalihim kelawan pikirane wali abdal, apa qasdu tanawuliha nejo ngranggeh geni bikhalin kelawan babar pisan. Bagi wali abdal yang haram itu seperti api, tidak terpikir sama sekali
bagi mereka untuk mengambilnya, untuk meraihnya. Geni kok. Ya, malah dijauhi yang haram itu. Ya. Wa hadza taiki ku maknal burudati, maknane kehambaran al-qalbi ing atase ati. Yaiku bi ayak to'a klan yen to megot sapa wong himmatahu sapa kawula himmatahu ing keinginane kawula anha saking dunya wa yastakdziroha lan yen to nganggep kotor sapa kawula ha ing donya wa yastangkiroha lan nganggep mungkar sapa kawula ha ing donya jidan kelawan banget parayap kok mongko ora keri lah kedue donya fi qalbi ing dalem atine kawula apa ikhtiar wala iradatun lan ora nek kepengin. Ikhtiar itu artinya memilih, tidak memilih dunia. Sama sekali tidak memilih dunia dan tidak menginginkan dunia. Ya. Ini maknanya berutatud dunya al-qalbi itu, yaitu bahwa orang betul-betul memutus hatinya dari keinginan akan dunia, menganggap dunia itu kotor, menganggap dunia itu mungkar, dan tidak tersisa sama sekali di dalam hatinya kecenderungan ataupun keinginan kepada dunia. Ya, nah, fa'in kulta kok angel ngono kan ngono batin kok angel ngono, kowe mampu terasi ae kemecer. Mosok iso ngono. Nah, fa in kulta mongko lamun takon sira kaifa yumkinu kepriye mungkin apa antasira yen to dadi apa dunya-dunya fi syahwatiha ing dalem pira-pira syahwate dunya, keadaannya yang mengemecerkan, ya, membuat orang ingin. Walazatiha lan kelezatane dunya, al ajibati kang menakjubkan, al matlubati kang den goleki, indal insani mungguhe menungso. Iku bimanzilatin nari kelawan kedudukane geni, au bimanzilatil jifati utawa kelawan kedudukane batang al mustakzarati kang den anggep kotor. Al mustahilati kang wis berubah bentuk, ya. Wal bunyatu khale utawi sosok rupane bleger awak. Wal bunyatu khale utawi awak iku bunyatuna awak kita ngene iki. Wa tabulan watek iku tabuna watek kita. Apa iso menungso kok nganggep, apakah mungkin dunia yang begitu menggiurkan, dunia yang begitu menggiurkan, yang begitu lezat, yang banyak dicari, itu lalu menjadi seperti api bagi manusia atau seperti bangkai bagi seorang manusia. Sedangkan manusia itu seperti kita ini, sosoknya ya seperti kita, badannya seperti kita ini, dan wataknya seperti kita ini. Manusia yang wataknya seperti kita, apa mungkin? Wali-wali itu kan juga manusia seperti kita. Kok bisa dia menganggap dunia ini seperti api atau seperti bangkai? Padahal kita aja tergiur, selalu tergiur kepada dunia. Apakah itu mungkin? Fa'lam mongko ngerti sira anna man ing sedune wong wuffiqa kang den tulungi sapa man at-taufiqal khassa ing pitulungan kang khusus. Wa alimalan ngerteni sapa man afatiha ing pira-pira bahayane donya, wa qadaraha lan kotore donya fi asliha ing dalam asline donya,
Fatasiru mongko dadi apa donya indahu mungge wong kadzalika kaya mengkono-mengkono kedudukane geni lan batang. Kalau orang mendapatkan pertolongan khusus dari Allah dan dia mengetahui bahaya-bahaya dunia, dia mengetahui kotornya dunia, maka kotornya dunia dalam aslinya, sejatinya dunia itu kotor, maka otomatis dia akan melihat dunia itu seperti api atau seperti bangkai. Wa inna ma yata'ajabu angin pestine gawok min hadza saking iki sapa ar-raghibuna wong-wong kang seneng donya wa al-umyanu kang picek-picek kabeh. Umyan niku buta. Orang-orang pencinta dunia yang buta. Buta an uyu bidunya saking pira-pira cacate celane donya. Wa afatiha lan pira-pira bahayane donya. Al-muhtaruna kang tertipu bidzahiriha lan tata lahire donya wa zinatiha lan perhiasane donya. Dan orang-orang para pencinta dunia yang buta dari bahaya-bahayanya dunia dan dari cacat-cacatnya dunia, orang-orang yang tertipu dengan tampilan luar dan perhiasan dari dunia, takjub, terheran-heran bahwa orang bisa menganggap dunia seperti api. Apakah mungkin melihat dunia kok seperti api? Melihat kelezatan dunia ini seperti bangkai. Wis kowe ora mungkin, kowe roh ingkung bakar itu tetap ngiler kowe. Ora mungkin aku wah batang iki, ndak mungkin. Kok bisa orang menganggap begitu? Ya. Nah, wa sa'adribu lan bakal gawe sapa ingsun laka kedue sira masalan ing conto utawa perumpamaan lidzalika maring mengkono-mengkono mazkur. Akan kubuatkan satu perumpamaan untuk hal ini. Piye fa'lam ngerti sira anna hadza sedune ikilah perkara iku yumathilu madani apa hadza bi insanin kelawan sawijining wong sona akan gawe sapa insan khobison ing jenang. Khobis iku jenang Arab sing legi. Ya. Kadang disebut sebagai halawah karena manis. Halawah. Bisyaraitihi kelawan pira-pira syarate khobis. Ya dengan bahan-bahannya minas sukari bayane saking gula wa ghairi lan liyane gula, ada gulanya dan lain-lain. Tapi ya summatorokan nuli nyemplungake sapa insan bi ing dalem khobis ing dalem jenang kit atas summin ing satugelan racun kotilen kang mateni, kang mematikan. Ada orang membuat makanan jenang yang enak, semua orang menganggap enak. Engko digekno bubur blowok ae kemecer. Jenang yang enak, tapi kemudian dikasih racun yang mematikan. Jenang makanan yang enak itu dikasih racun yang mematikan.
Nah, wa absara lan ningali dalika ing mengkono-mengkono dicemplungi racun sapa rajulun wong suwiji. Walam yusirhu lan ora ningali hu ing dalik sapa akharu wong liyane. Doa lan nyerahake sapa insan al-khabisa ing jenang baina aidima ing dalem ngarepe wong loro sing siji ngerti sing ora ngerti mau. Muzayyanan halid den paes-paesi ya. Muzakhrafan lan yo den paes-paesi. Dibuat dengan tata boga, dengan seni tata boga itu dipaes-paesi. Ya, buat itu kemudian diletakkan di depan dua orang. Yang satu ini tahu bahwa di dalam makanan itu ada racun, yang satunya lagi nggak tahu. Yang satu tahu kalau ada racun, yang satunya lagi nggak tahu kalau itu ada racun. Makanan itu dihiasi sehingga begitu menjadi kelihatan menggiurkan sekali. Nafar rajulu maka utahe wong aladzi absara kang ningali sapa lazima ing barang. Juila kang den dadekake apa mafihi ing dalam panganan ing dalam khabis minas summi bayane saking racun iku ya yakuno ana sapa alazi iku zaidan juhud fi zalikal khabisi ing dalam mengkono-mengkono jenang layak turu ora gumrentek dibalihi ing dalam pikirane lazi ayatana waluhu yen apa yen to ngranggeh sapa rajul minhu saking khabis bihalin kelawan babar pisan albatata yo babar pisan. Orang yang tahu bahwa di dalam makanan yang menggiurkan itu ada racun, ya, dia pasti nggak mau lah, nggak mau memakannya. Sama sekali tidak terpikir, ya, olehnya untuk makan makanan yang dia tahu ada racunnya itu, walaupun kelihatan menggiurkan. Ngono. Ya, wal akharu ta kang weneh alladzi lam yubsir kang ora ngerti sapa lazi ma ing barang juila kang den dadekake apa mafi ing dalem habis ya irtarra mongko tertipu sapa akhar bizori kelawan tata lahire habis al muzakhrafi kang den paisi wa harosalan loba kemecer tenanan loba itu sangat menginginkan alaihi ing atase khabis walam yasbir lan ora sabar sapa lazi anhu saking khabis. Orang yang tidak tahu bahwa di situ ada racun, ya dia lalu jadi tertipu oleh oleh tampilan lahir dari makanan yang menggiurkan itu, yang dihias-hiasi itu, dan dia jadi sangat menginginkannya dan ingin segera memakannya, tidak sabar untuk segera memakannya. Wa akhadalan tumandang sapa ladzi wong sing ora ngerti mau, iku ya ta'ajabu gawok sapa ladzi min sahibi saing kancane ladzi az-zaidi kang zuhud fihi ing dalam panganan wa rubbama yusaffihu lan ana kalane ya lan terkadang nganggep goblok sapa ladzi sing ora ngerti hu ing kancane sing zuhud fi zalika ing dalam mengkono-mengkono zuhud. Ya. Nah, orang yang tidak tahu, heran loh, ini kok tidak mau, itu gimana? Enaknya begini kok tidak mau? Karena dia tidak tahu. Goblok, makanan enak begini kok nggak mau? Malah nganggep goblok. Ya, ada anekdot katanya. Aduh, ini dinisbatkan kepada berbagai macam tokoh-tokoh ya, yang berbeda-beda. Salah satunya itu Mbah Maksum Lasem. Anekdot ini dinisbatkan kepada Mbah Maksum. Karena Mbah Maksum dulu itu terpilih sebagai anggota konstituante tahun 1955. Sekali waktu ada sidang konstituante, Kiai Maksum ini naik kereta ke Jakarta dan kebetulan bersebelahan dengan pastor Katolik.
Pinarake iku kursine iku jejeran karo pastor Katolik. Pastor Katolik ini iki nggawa bekal. Bekal untuk makan. Nah, pas waktunya makan, setelah kenalan ngobrol-ngobrol kan jadi teman sebangku, jadi ngobrol enak, jadi saling saling dekat satu sama lain. Sehingga waktunya makan, pastor ini menawari bekal makanannya, mari Pak Kiai ikut makan. Monggo Pak Kiai dahar menika kula beto saya griya jare. Terus dibuka bontote ku ya ana sego, terus ana daginge. Daginge lah. Mbah Maksum kan terus takon lah. Menika daging napa? Oh niki ham Pak Kiai. Ham niku napa? Ham niku daging babi. Niki dioseng-oseng ngeco niki. Jare Mbah Maksum, wah kula mboten saged kula monggo mawon kula mboten derek. Mboten wantun kula. Lha kene napa? Menika mboten diparengake miturut agami kula jare. Mbah Maksum kok. Jare pastor lho kok mboten pareng kene napa? Ham niku eco kok. Nggih tapi nggih wong mboten pareng nggih kula derek mawon jare. Kamu saya tidak berani karena daging babi itu diharamkan menurut agama saya. Enak kok nggak boleh. Ya walaupun begitu wong dilarang ya saya patuh pada agama saya, sering Mbak Maksum. Ini udah dimakan sendiri, Mbak Maksum nggak ikut makan. Nah pastor ini ternyata turun di Cirebon, jadi turun duluan. Saya Pak Kiai kula mandhap rumiyin teng mriki. Oh monggo Mbak Maksum. Derek titip salam kagem keng garwa nggih, dari Kiai Maksum gitu. Kiai Maksum bilang sama pastornya ini, titip salam untuk istri panjenengan. Kiai Maksum titip salam untuk istrinya pastor Katolik ini. Jadi pastornya, loh, saya tidak punya istri Pak Kiai. Saya itu tidak boleh kawin. Lalu kawin itu enak kok tidak boleh. Karena pastor Katolik itu ada selibat. Sekarang ini sedang dipertimbangkan oleh Vatikan apakah kewajiban selibat untuk pastor mau diteruskan atau tidak. Ojo kaget nek engko terus jujuk ternyata pastor boleh menikah itu, boleh kawin, enggak usah kaget. Sekarang sedang jadi perbincangan. Naam, ya. Saya gak ngerti kemecer, ngerti dianggap goblok. Enak kok gak gelem. Padahal kono racune dene ora ngerti. Fa hadza mangko utawi iki ku masalu haramid dunya, padane harame dunya. Ma'al busaroi sertane wong-wong kang ngerti al mustaqimina kang padha istiqomah kabeh. Wal juhali lan wong-wong kang goblok ar-raghibina kang seneng dunya kabeh. Ini perbandingannya antara orang yang tahu dan istiqomah dan orang-orang goblok yang memang pecinta dunia. Ya, fa illam yutrah mongko lamun ora den lebokake, den cemplungake fihi ing dalem panganan ing dalem kopi sapa asum racun. Ya. Umpamane ya nek arep gawe dinam alum ya iso fa in lam yatrah mongko lamun ora nyemplungake sapa insan fihi ing dalem kobis asuma ing racun walakin tetapine basaka ngidoni sapa insan fihi ing dalem bakhis awim tahat utawa sisi ngumbeli sisi nggone bakis mau summa dhammaqahu nuli ngolet-ngoletake sapa insan hu ing ngolet-ngoleti sapa insan hu ing bakis ya. Umpamane wis ora dikeki racun dikeki idu nek utawa umbel diolet-oletno ya mulane kowe nek ora kepeksa iku ya ning kutha
kalau nggak terpaksa sekali itu nggak usahlah jajan burger itu nggak usah. Ya. Karena burger itu dalamnya ada keju, kejunya meleleh. Nah keju yang meleleh itu sulit dibedakan dari umbel, itu masalahnya. Ya udah terpaksa sekali tidak usah. Ya. Umpamane dileleti idu atau umbel ngono ae umpamane ya. Iku wis Farrajulu mengko tae wong alladzi syahada kang nyekseni sapa lazimin saking insan dal kang mengkono-mengkono ngidoni utawa ngewenehi umbel dalikal fi'la ngono dalikal fi'la mengkono-mengkono pergawean ngeleti idu utawa umbel yakunu ana sapa alladzi syahada iku mustakziran nganggep kotor lidzalikal khabisi maring mengkono-mengkono khabis nafiron tur mlayu anhu saking khabis ya jijik layak kadu ora parek-parek sapa lazi iku yakdumu apa jenenge yakdumu tumandang sapa lazi alaihi ing atase khabis illa inda darurati kejaba ing dalem nalikane darurat wasiddatil hajati lan bangete hajat ilahi maring khabis. Seumpama ndak diracuni cuma dikasih ludah atau ingus ya. Orang yang tahu bahwa itu dikasih ludah atau ingus itu udah jijik, enggak mau memakannya. Ya. Kecuali betul-betul darurat karena sangat hajat, ya. Karena kebutuhan yang sangat mendesak. Sedangkan waladzi lam yusyahid dzalika utahe wong lam syahid kang ora nyekseni sapa ladzal kang mengkono-mengkono penggawean ngulat-ulati idu ta umbel mau bahwa mengko utawi ladzi ku jahilun ora ngerti bima kelawan barang bi kang tetep ing dalem khabis muhtarun tur tertibu bidharihi kelawan tata lahire khabis harisun tur lobo alaihi ngatasi khabis mukibun tur ngurung kebi ya ngurung kebi nek dijaluk wong ora entuk aja gua ngurung kebi gua mukjabun lan den gawakake mukibun tur demen orang yang tidak tahu pasti kepecer karena itu makanan yang lezat sekali kalau tidak tahu bahwa itu ada umbelnya dia akan kemecer. Kalau perlu mau diambil sendiri, nggak mau dibagi sama orang. Ya, karena dia tertipu dengan tampilan luar dari makanan yang menggiurkan itu. Nggak tahu kalau itu ada umbelnya. Fahadza mengkau iki ku masalu halal dunya padane halal dunya. Perumpamaane halal dunya kaya makanan sing dikeki umbel iku mau ya ora racun ora mematikan. Tapi jijiki gitu. Tapi jijik. Ya. Ma'al fariqa ini sertane kelompok loro sing berbeda mau, yaiku wong sing ngerti karo sing ora ngerti. Yaiku ahlil basirati, wong kang ngerti wal istiqomati lan istiqomah wa ahli rabbati lan wong kang seneng donya wal ghaflati lan lalai ya. Wa inna makhtalafa lan yang mestine sulaya berbeda apa halur rajulai ditikae wong loro ma'atasawihi sertane padane wong loro fit tabai ing dalem watek wal bunyati lan sosok iku libasaratin krana pengetahuan krana ya kewaspadaan wa ilmin lan pengetahuan kana kang ana apa ilmu iku li ahadima tetep kedue salah sijine wong loro wa jahilan ora ngerti ya
Nggih. Dalala wajahlin ngono lho, ilmin ahdimu wajahlin lan ketidaktahuan wajafain lan kebegedutan, begedut itu betune. Karena kang ana apa jahil wa jafa lil akhiri kedue kang weneh. Orang yang tahu dan orang yang tidak tahu sama-sama manusia, wataknya sama. Sama-sama wataknya sebetulnya. Sama-sama bisa merasakan enak. Nah, apa yang membedakan antara kedua orang ini? Yang membedakan yang satu tahu kalau di situ ada racun atau kotoran, yang satu tidak tahu. Itu yang membedakan itu bukan watak, bukan jati dirinya, tapi kewaspadaan dan pengetahuan. Siapapun juga kalau tahu bahwa di situ ada racun atau kotoran pasti tidak mau. Kalau ada yang mau karena tidak tahu, gitu loh. Ya falau alima mongko lamun ngerti sapa ar-raghibu wong kang seneng wa absara lan ningali sapa raghib maing barang. Alimahu kang ngerteni ing ma sapa az-zahidu kang zuhud lakana mongko yekti ana sapa raghib iku zahidan zuhud mislahu padane zahid. Seandainya orang yang kemecer ini tadi, orang yang tergiur oleh dunia itu tahu tentang adanya racun atau kotoran, dia juga akan sama nggak maunya seperti orang yang zuhud. Dan sebaliknya walau jahilan lamun orang ngerti sapa az-zahidu kang zuhud wa amiya lan wuta sapa zahid amma saing barang amiya kang wuta anu saing mas sapa ar-raghibu wong kang seneng. Ya. Kalau si zahid ini tidak tahu dan tidak melihat apa yang juga tidak dilihat oleh orang yang senang, lakana mongko yekti ana sapa zahid iku raghiban seneng mislahu padane raghib, orang yang zuhud itu juga akan senang seperti orang yang senang tadi, juga akan mau. Gitu. Nah, fa'alim ta mongko ngerti sira bidzalika kelan mengkono-mengkono contoh anna hadza tamyiza ing setuhune ikilah pembedaan iku limakan basairi krana panggonane pira-pira basirah, pira-pira kewaspadaan dunat tobai ora nek pira-pira watek. Perbedaan ini terjadi karena pengetahuan dan kewaspadaan, bukan karena watak. Wa hadza tawiqiku aslun asal mufidun kang maedai wa kalamun lan pengendikan bayinun kang jelas sadidun kang bener tarofa kang ngakoni bihi kelawan kalam sapa man wong akola kang mikir sapa man wa ansofa lan insaf sapa man. Ini adalah keterangan yang jelas sekali, keterangan yang lurus, yang jelas, jernih, dan siapapun yang berpikir dan insaf akan mengakui kebenarannya. Wallahu taala utai Gusti Allah taala iku waliyul hidayah tidak kang wasani hidayah wa taufiq lan pitulungan bi fadlihi kelawan kautamaane Allah. Allah lah yang menguasai petunjuk dan pertolongan dengan kemurahhatian Allah, ya. Na'am fa'il qila wallahu a'lam bishawab.